السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم، économiste. في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ال microéconomie ديال ال semestre 1، اللي غن présenter فيه ان شاء الله correction ديال un examen sous forme de QCM ديال la faculté ديال عين السبع، خاصة بكلية بجامعة الحسن الثاني، مدينة الدار البيضاء. Donc بالنسبة لهاد l'examen اللي هو QCM، نبداو بال question رقم 1. المهم la photo هكا وصلتني انا، غير الفوتو وصلتني هكا كنخدمها. Soit la fonction d'utilité suivante ها هي. Donc les biens x et y sont substituables, complémentaires, indépendants, parfaitement substituables. هذه راه parfaitement substituable، هذه راه fonction linéaire. راه toute fonction كتكتب على هذا الشكل: U كتساوي ax زائد by، avec a et b ce sont des nombres، أعداد، أرقام، تتسمى parfaitement substituable. Une courbe d'indifférence relie tous les paniers x, y que le consommateur peut se procurer avec son revenu. واش la courbe d'indifférence كيجمع جميع les paniers que le consommateur peut se procurer avec son... Non, faux. حيت la courbe d'indifférence كيجمع جميع les paniers que le consommateur peut, grâce à eux, peut atteindre le même niveau de l'utilité. ماشي même revenu, même niveau d'utilité. Donc هذه y 9 على 2 x peut-elle être l'équation générale de la courbe d'indifférence pour une certaine fonction d'utilité؟ واش تقدر تكون؟ Oui، ممكن، vrai، تقدر تكون y كتساوي 2 على، حيت y par rapport à x. مثلا الا كان بحال هكا، peut-être مثلا الا كانت عندنا la fonction كتساوي par exemple 2 x y، وقال لك ان niveau d'utilité اللي عطاك هو 9، يعني 2 x y، غنديرو y كتساوي 9 على 2 x، هي l'équation ديال la courbe d'indifférence، ممكن. Question 4. Parmi les événements ci-dessous, quel celui ne va pas générer un déplacement de la courbe de la demande؟ اللي ما تيش يدير واحد déplacement ديال la courbe de la demande. Un changement du prix de bien X, non. Un changement du prix de bien Y non lié au bien X. Un changement de revenu, un changement de la richesse. صح، هو la richesse اللي ما تيش تاثر. حيت علاش؟ حيت la demande d'un bien كيتاثر بال prix du bien، كيتاثر من ال prix d'un autre bien، وكيتاثر حتى ب le revenu. هادو كلهم ce sont des variables élasticité، حيت عندنا élasticité prix direct، élasticité prix croisé، élasticité revenu. Question 5. L'entreprise Sarah Peinture fabrique les peintures décoratives. Un économiste prévoit que si le revenu du consommateur augmente, alors la demande de peinture va augmenter. La prévision de l'économiste vient de fait que les peintures soient des biens normaux et peu des biens complémentaires, peu de substituts et plusieurs biens complémentaires. Donc, كيلاحظ بأن قال لك بأن si le revenu du consommateur augmente, la demande de peinture augmente. اش كيعني هذا؟ كيعني ان les peintures ce sont des biens normaux، حيت les biens normaux هو اللي كيتزاد le revenu كيتزاد la consommation ديالهم. Question. عندنا واحد la fonction de production، هادشي ديال ال producteur. Fonction de production كتكتب على هاد الشكل هذا. La nature de rendement d'échelle، كيفاش كنعرف la nature de rendement d'échelle؟ كنشد الأس اللي فوق، K 1 على 4 زائد 6 على 5، 1 على 4 زائد 6 5، تقريبا شحال تساوي؟ 1 على 4، المهم 6 على 5 راه فايد 0.25 زائد 6 على 5، 1.2، يعني تخرج 1.45. شنو هي؟ أكبر من 1، donc croissant. غادي يكون ال rendement d'échelle croissant، حيت ملي كيكون كبر من 1 كيكون croissant. Lorsque P de x et P de y un consommateur، المهم ما يبانش ليا مزيان هنا. Lorsque P de x égale P de y, un consommateur peut maximiser sa satisfaction. Pour maximiser sa satisfaction, consommer nécessairement une quantité égale de deux biens. دابا إلا كان P de x égale à P de y. P de x كيساوي P de y. واش consomme nécessairement une quantité égale de deux biens؟ واش ممكن الا كان P de X كيساوي P de Y، يعني صافي ان X كتساوي Y؟ Non، داكشي ça dépend de la fonction d'utilité و ça dépend de revenu du consommateur، يعني faux. Question 8. La fonction d'utilité كتكتب على هذا الشكل. المهم la fonction d'utilité، هذه fonction d'utilité ماشي fonction ديال ما بانش ليا مزيان. Y كتساوي K L، K كتساوي X alpha على 3 وهادي بيتا على 3. Le TMS L le TMS، كاين شي faute في هاد la fonction هادي، حيت fonction d'utilité normalement هنا بغا يدير هنايا Y، بغا يديرو هنا Y، بغا يديرو Y، ماشي بغا يدير هذا غا K غي ثابته، d'accord. المهم K هي غير constante، donc alpha على 3، بيتا على 3. Donc le TMS، donc هادي fonction de Cobb Douglas. كيفاش كنديرو le TMS؟ هو الاس اللي فوق هذيك، يعني الفا على 3 كنضربها في Y على بيتا على 3، الاس اللي فوق Y كنضربوه في X، يعني 3 غتمشي مع 3، يبقى ليا الفا لا bêta Y X. ها هو الجواب، هو هذا، alpha Y على bêta X. Quelle est la fonction de la demande de X؟ باش نجبدو la fonction de la demande de X، حنا لقينا TMS، l'équilibre de consommateur. Le TMS alpha Y على bêta X كيساوي le rapport de prix P de X على P de Y. نجبدو Y par rapport à X، هي الفا، هي بيتا، عفوا، bêta P de X على alpha P de Y في X. نعوضو هادي في ال contrainte، يخرج ليا R كتساوي X P de X زائد Y، Y نعوضها بهادشي، bêta P de X على alpha P de Y في P de Y X. P de Y غتمشي P de Y، donc غيكون عندي هكا P de X زائد بيتا لا alpha X P de X. المهم هادي implique ان le revenu كيساوي 1 زائد 1 زائد الفا على بيتا. المهم احنا نعملو نديرو 1 زائد alpha bêta على الفا في X P de X. Donc حنا بغينا X، X كتساوي، نقدو هادي نخدمو، مازال هادي نبسطوها، هي الفا زائد بيتا على alpha X P de X. حنا بغينا X، يعني ان X غتساوي ليا الفا في R على الفا زائد bêta P de X. هادي هي X. Y، باش نجبد Y غنجيو هنا نعوضو ب X، يعني bêta P de X على alpha P de Y في alpha R على الفا زائد bêta P de X. P de X غتمشي P de X، alpha غتمشي مع الفا، يبقى ليا Y هو bêta R على الفا زائد بيتا في P de Y. ها هو la demande de Y هو هذا. شوفوها، قلنا bêta R هي ديال X، بعدا alpha R، alpha زائد بيتا في P de X، alpha R هي alpha R bêta زائد alpha P de X. ها هو الجواب، وهذا لقيناه. بالنسبه ديال Y، bêta R هي bêta R على P de Y bêta زائد الفا، هي هذه، راني ساهي بحال جبت P de Y هنا حيت انا فانا الضرب تبادلي. Quelle est l'élasticité de la prix de bien X؟ المهم هذه est une fonction de Cobb Douglas، fonction de Cobb Douglas عرفوها ديما. Fonction de Cobb Douglas، ديما الى عطاوكم fonction de Cobb Douglas على هذا الشكل هكا، راه ديما l'élasticité prix de X كتساوي -1. Élasticité prix de Y كتساوي ناقص واحد. Élasticité revenu de X كتساوي واحد. Élasticité revenu de Y كتساوي واحد. Élasticité prix croisé كتساوي zéro. ديما ديما، يعني بلا calcul غتخرج هي راه باينه. Donc élasticité prix direct de bien X ناقص واحد. Élasticité revenu de la demande هي واحد. Et donc la nature de bien واحد. Donc c'est le cas d'un bien normal. Donc ها هو examen راه très simple، ساهل بزاف. J'espère انكم استفدتوا. الى اللقاء.